Hello बच्चों, let's read the question, and the question here it is that a Rivet-Popper hypothesis was given by Edward Wilson, Tillmans, Robert Constanza, Paul Eldridge. So यहाँ पर अगर हम key concept को discuss करते हैं, so we have to discuss here about a Rivet-Popper hypothesis. So अगर इस hypothesis को discuss करें, तो as per this hypothesis इन्होंने क्या suggest किया था that there could be a importance, there must be a importance of species richness, importance of species richness in the maintenance of ecosystem. ठीक है, in the maintenance of ecosystem. जो ये hypothesis था ना, इसमें क्या था कि जो rivets थे of an aeroplane, ठीक है, उसको कंपेयर किया गया था, that must be compared with the species of an ecosystem. उसको कंपेयर किया गया था species of an ecosystem. ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे देखें दिया किन्होंने था, it was given by Paul Eldridge. तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो गया स्टूडेंट ऑप्शन डी. होप इट इज क्लियर. ऑल द बेस्ट.